¿Qué comes? Mira, amor, ve. Ya, ¿de qué lo veo? ¿Ah? No, para que tú lo hagas, pues. ¿Cómo ve? Y para pararlo como si tú... ¿Sabes, no? Sí. Oye, a ver, subas. ¿Dónde? Aquí, en Discovery Kids. Continuamos con Poco. Ya sabe para qué la cambia. Ya sabe que le están tomando foto. Sí. Hoy, Poco le da al señor Murphy un paseo en avión. Bueno, también quiere jugar. A ver, saluda. Hola, Di. Decía. Hola, hola. ¿Le darás al señor Murphy otro paseo en avión? ¿Dónde está el señor Murphy? Señor Murphy. ¿Dónde vas?